Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme! Bon, un bia mas bonochi na tur nos oyentenan i ku boso sirbidó Jacinta Schoop Constancia, parlamentario pa MFK i tambe miembro di partido MFK, anto alabes tambe e sirbidó di pueblo di Kòrsou. Nos ta bisa esei tur dia di nobo. Pasado o historia ta forma e base di nos kada un. E ta krea nos sosiedat, nos kustumbernan, nos kultura. Kada eksperensia den kada un di nos bidanan ta forma nos. Ta hasi nos persona ku ku nos ta. Kada eksperensia den kada un di nos bida i di nos mes famia ta forma nos, ta hasi nos e persona ku nos ta. Esaki sin kita ku nos tin obligashon i deber pa ku nos mes di superá nos mester tur dia di nobo positivismo, mehoransa di loke nos ta hasi, mehorando nos mes emoshonalmente i espiritualmente sin sin na ningun momento pèrdè nos humildat pa asina ta un mihó ser humano i un mihó siudadano pa nos pais. Mi ta ripití, mi ta ripití pasobra e ta un introdukshon hopi bunita ku mi ke pa pueblo di Kòrsou para ketu na dje. Anto pa saka e opinion responsabel for di e pida mensahe aki ku nos ta trese dilanti den nos programa Prohibí pa Lubidá. Pasado o historia ta forma e base di kada uno di nos. E ta krea nos sosiedat, e ta krea nos kustumbernan, nos kultura. Kada eksperensia den kada un di nos bidanan ta forma nos, ta hasi nos e persona ku nos ta. Esaki sin kita ku nos tin obligashon i deber pa ku nos mes di superá nos mes tur dia di nobo positivamente, mehorando nos mes emoshonalmente i espiritualmente sin na sin ningun momento pèrdè nos humildat, sin ningun momento pèrdè nos humildat, pa asina ta un mihor ser humano i un mihor siudadano pa nos pais. Tur eksperensha bon òf malu Ta eksperensianan ku ta keda grabá den nos. Nos no ta lubidá. Esaki mas aun ora ta trata di bo pais en general, kaminda susesonan, desishonnan ekonómiko, hurídiko i polítiko ta afektá i influenshá abo pueblo. Ke men, kaminda desishonnan ku ta afektá bo no ta tur ora ta den bo man. Laga nos ta sinsero. P'esei bo tin e derecho di wòrdu informá, di haña informashon verídiko i balansá. Pa nos sa kiko a pasa nos den pasado pa asina analisa i siña for di dje. Pa nos por krea e futuro ku nos tur ke pa nos i nos pais den su totalidat. Sí, mi oyente, asina mes. Prohibí pa lubidá. Pasado mester stimulá nos di siña mehorá mehorá loke a bai robes, patriotismo, humildat, speransa i positivismo. P'esei ta mihó bo papia di prohibí pa lubidá. Dikon? Pasobra hopi bia algu ta pasa, nos ta drùk den trabou òf nos ta hasi algu, nos no ta para ketu, pero na final e desishonnan ta afektá bo bida diariamente. E ora ei bo ta e para ketu bèk na e lokualnan ku a sosodé. Anto bo ta bai kuminsá analisá ku ta kosnan ku ta mishi mesora ku bo den bo kas, den bo famia, pero naturalmente den bo saku tambe. Pa nunka mas nos kometé foutnan ku ta influenshá bo bo bida negativamente, pero tambe pa usa i adaptá kosnan positivo pa un mihó futuro. Prohibí pa lubidá ta pa stimulá abo pueblo, abo, pa di un forma sano analisá i diskutí i asina forma parti di nos desaroyo duradero i asina konhuntamente determiná e rumbo di nos pais. Shonnan. Un bia mas, nos t'ei awe e nochi huntu ku boso, kaminda nos lo duna informashonnan balioso pa asina ei bo por saka bo konklushon responsabelmente. Nos ta pasa mesora tambe pa e e numbernan ku nos tin pa asina oyentenan tuma nota di dje manera tur bia nos ta hasi den nos programa. E selular ta sinku diesocho, 24, sinku ocho, BBPM di MFK 26, 5, FB unu shete B, email adres hiperlink, pero alabes tambe info at mfk punt an. Despensa, despensa, mi a hasi algu robes einan, despensa. E email mi pueblo di Kòrsou, mi oyentenan diskulpa, e email ta info at mfk punto an. Por sigui nos via di Twitter account ku ta at Gerrit Schotte, Facebook Schotte Gerrit, anto alabes tambe bo por hasi ehersisio tambe riba e Instagram di a Gerrit Schotte. Programa ta wòrdu di upload riba YouTube òf via di e Soundcloud di Gerrit Schotte. Programa ta online, anto despues di e e transmishon aki, mañan mainta nuebe or bo ta haña e ripitishon digital. Ke men mi pueblo di Kòrsou, esaki ta informashonnan básiko ku mi kier a duna promé i alabes tambe teniendo kuenta tambe ku un vershon masha kòrtiku pero bunita ku mi a trese dilanti. Ku e solo meta pa informá bo, eduká bo, konsientisá bo, pa motivá bo, pa na final bo por tuma bo bo desishon responsablemente. Esei ta e e intenshon di e programa Prohibí pa Lubidá. Pero alabes tambe duna bo e informashonnan, pasobra bia bo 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 no ta na altura mes kiko ta pasando den bo pais òf den bo den gobernashon òf den polítika. Anto basá riba e informashonnan ku Prohibí pa Lubidá ta duna bo, e ora ei bo ta analisá, Bo ta saka bo propio konklushon i wak kiko ta bon pa bo, si òf nò, anto kiko e ora ei, konforme e opinion ku bo asumí responsablemente, bo por konkluí ku ta kosnan ku ta meresé bo atenshon si òf nò. Den hopi kaso nos ta pensa sigur ku tur loke ku ta pasa ku bo pais, tur loke ku ta pasa den polítika, tur loke ku pasa den gobernashon, Ta mishi ku bo komo pueblo di Kòrsou. Ta p'esei mes ta lokual ku bo tin ku tene kuenta kuné den tur aspekto di palabra. Hopi bia bo ta haña nos no ta sigui e proseso sigur den gobernashon i òf polítika, pero e ta importante mi pueblo, e ta importante pasobra ora bo tin informashon bo por opiná. Anto ora bo tin informashon bo por yega na kòmbersá, komuniká i duna informashon balioso na e pueblo di Kòrsou. Anto ta bo pais, bo mester ta patriotismo, bo mester tin e informashon, anto basá riba e informashon bo por, manera mi a bisa kaba, asumí e responsabilidat i yega na bo konklushonnan responsablemente. P'esei nos t'ei, no lubidá, p'esei nos t'ei, prohibí pa lubidá, p'esei nos programa t'ei pa duna bo informashonnan balioso. Anto sigur informashonnan verídiko. Ta p'esei tambe nos a duna e informashonnan di Facebook, Twitter i tambe internet pasobra e lokenan ku nos a trese dilanti semper nos tin dokumento di nan. Anto basá riba e dokumentonan ku nos tin, nos ta pone nan riba e infrastruktura ku nos a kaba di menshoná pa asina bo tambe por tuma bon nota di dje pueblo di Kòrsou. Ta hopi ta papia na radio bisa tin dokumento, pero otro ta ku ora bo ta pone e dokumentonan na disposishon di pueblo di Kòrsou. Anto esei nos programa ta sòru pi informá bo, pero mesora sòru pa bo haña e informashonnan verídiko, pa asina bo mira kosnan konkreto, pa bo mira kosnan verídiko, pero alabes tambe mira ku loke ta papia tambe ta kosnan ku bo por para su tras i alabes tambe bo tin komo pueblo di Kòrsou, komo pueblo di Kòrsou bo tin e ora ei e mandato pa disidí kiko bo ke hasi ku e informashon ku bo a risibí. Nos konosé polítika di años, kaminda nos ta sinta skucha na radio òf na televishon, pero nos no ta wòrdu inbolukrá komo pueblo den e desishonnan ku ta wòrdu tumá, ni tampoko ta pone e oportunidat kaminda ku pueblo ta haña aseso pa duna kiko nan ta kere ta bon pa e pais aki. Hopi bia ta desishon ta wòrdu tumá i abo tin ku bisa bo ta bo ta bai di akuerdo si òf no. Na final kaba di e proseso. Laga nos mira por ehèmpel e parti di pakete básiko ku nos wak tambe e parti kaminda a saka djente ku bril kaba ta inkele pa un grupito so di penshunado. Einan tambe penshunadonan a rabia masalmente i indiká no, nos ta un grupo di penshunado huntu nos ta kere den union. No ta duna un parti di e penshonadonan so e derechi, pero nos ta bringa pa tur e penshonadonan tin e igualdat aki. Anto esei ta un bon ehèmpel kaminda ku e grupo ku despues di tur e problemanan ku tabatin, gobièrnu a disidí pa duna, e grupo a bisa no, mi no ke pa ami so, pasobra mi ta un grupo mas grandi di poblashon i mi tin un grupo mas ku ta penshonado ku kisas ta gana mas ku 3500, pero e ta bira un diskriminashon ora ku bo bisa ku esnan mas di 3500 no por haña e pakete aki. Ya awe nochi mi ke dediká atenshon tambe na e inspektor Huurman. Nos tur ta kòrda kon Huurman a yega Kòrsou. Mi ta kòrda manera ta yera na momento ku señor Whiteman. ku tabata inspektor general di inspektie awe, awe mi pueblo, awe minister di salú públiko a indiká komo inspektor general den salanan di Staten ku e tin un problema pa haña inspektor lokal. Anto el a pidi e tempu ei pa bai Hulanda pa e por bini ku un pa asina Kòrsou tin un na Kòrsou. A straña nos, a straña nos ku nos a komprondé ku awe sí tin un kandidato na Kòrsou. Nos ta kontentu si ta un yu di tera, bon prepará, anto mi ta kere e meresé di haña e oportunidat. Pero netamente, netamente señor Whiteman a indiká na nos ku e inspektor di salú públiko aki mester ta un hende imparsial, pasobra e lokualnan ku ta su tarea ta mishi ku masha heilige huisjes. Ke men di, e ta difísil pa haña un hende lokal i ta p'esei e tempu ei mas nos a skohe pa duna aprobashon. Kaminda señor Whiteman a bai Hulanda i a bin Kòrsou ku señor inspektor Jan Huurman pa hasi e tremendo trabou ku nos ta mira ku el a laga atras. Tantu trabou a wòrdu hasí pa trese persona ku bagahe. Anto gobièrnu sa bon bon ku e trabou no ta kla. Laga nos ta franko. En bes ku nan ta verlèng, mi ta kere e e kontrakt di Jan Huurman, mi ta kere firmemente nan ke tapa tur e kosnan ku por wòrdu mehorá den salubridat públiko. Dios sa Kua intenshon? Dikon mi ta trese esei dilanti? Na momento, mi pueblo di Kòrsou, ku bo mira Jan Huurman na televishon, bo ta para unda ku bo ta den bo parti kas. Sea bo ta den kushina, òf bo ta den kamber, òf bo ta hasiendo algu, bo ta para ketu pa skucha señor Huurman. Bo ta den bo outo, Of bo ta na un actividad, na momento cu bo scucha señor Huurman, bo ta para pa bo scucha kico señor Huurman ta bin cune. Pasobra señor Jan Huurman a bini cu e forma di opera imparcial. Caminda ta drenta bo entidad medico cu ta suppose di duna bo e trato y e servicio sin descuida bo salud, Anto e ta mira ku kosnan robes ta sosodé, anto mesora e ta bisa bo, Abo tin ku sera bo porta te otro aviso. Bo por ta e e parti aki ta ferfelu pa un grupito, sigur e grupito ku ta ku ta pèrdè sèn e temporada ku e ta será, pero tin un grupito ta apresiá esaki. Anto e grupito ku ta apresiá esaki ta abo, mi pueblo, abo, pasobra bo ta sinti bo trankil, bo ta sinti bo safe, pasobra porfin tin un hòmber imparsial ku ta drenta kasnan di grandi, ku ta drenta verpleeghuisnan, ku ta drenta bejaardenhuizen, ku ta drenta klínikanan, ku ta drenta den ofisinanan di spesialista, drenta den ofisina di dòkternan di kas. E ta drenta den sifranan i e ta bisa bo na final ku aki tin algu robes ta sosodé, anto si tin ku sere porta te otro aviso, e ta sere porta aki. Anto loke mi ta apresiá tambe di e e inspektor aki señor Jan Huurman ku mi tin hopi honor ku ta ami tabata esun promé ku a firma e kontrakt kuné, promé kontrakt kuné, ku ta tin e honor di firma e promé kontrakt kuné i te ainda mi ta indiká ku e tabata un bon desishon i mi ta kere firmemente ku e mester a haña un oportunidat mas largu. Anto ora ku e sera e porta di e entidat, loke mi ta apresiá mashá di señor Jan Huurman ku e ta bai bèk, e ta bai bèk, e ta bai ku su checklist, e ta wak e lokualnan ku el a indiká na e organisashon, e departamento, e klínika, e ofisina di spesialista òf di dòkter, anto e ta wak ku tabatin mehoransa. E ta bisa bo, ta esakinan mester a sosodé riba su checklist, esakinan bo a kumpli kuné, falta, e ta keda mantené portanan será. I despues e ta bin bèk prensa, indiká na prensa ku e organisashon, e departamento, e ofisina, e spesialistaskamer òf e ofisina di dòkter di kas òf e klínikanan a kumpli. Anto e ora e ta bisa bo ku tur sinseridat a kumpli i e portanan ta habri bèk. Hopi di nos por para ketu na momento ku tabatin e parti di operashon di stoma, kon el a indiká ku tabatin ehersisionan ku no tabata kuadra ta tuma lugá, pero ta tin hende ku a fayesé, ta tin hende ku a paga nan sèn pa haña un servisio ku a fayesé. Anto e ta hopi tristu pasobra el a laga kisas yu atras, famia atras, kasá atras. Anto hopi bia bo ta pensa, ya, ta boluntat di Dios e tabata. Pero Jan Huurman a mustra ku ta slòrdigheid. Ta kosnan ku no mag di sosodé den klínikanan. a tuma lugá i ku a pone un hende pèrdè su bida. Anto e ora bo ta kuminsá pensa, mi pueblo, bo ta kuminsá pensa ku realmente ku ta Señor a toka na e porta pa bai òf ta e forma defisiente ku a apliká e tratamentu òf e trayekto a pone ku bo ser kerí a pèrdè su bida. Komo minister di Salubridat Públiko, eks minister di Salubridat Públiko e tempu awor aki mi ta bisa komo minister e tempu ei, semper a wak pa interes general di pueblo di Kòrsou. Mi a wak esei semper pa hasi e trabou na e forma korekto. Anto ta in inaseptabel ku nos sa ku kosnan robes ta sosodé den direkshon di pashèntnan, anto ta swak otro pa loke ta trata e departamento di inspekshon di salú. Ke men mi ta riska bisa ku despues di hopi aña ku mi tin ta biba na Kòrsou, m'a mira un inspektor di salú asina aktivo. Awor, otronan ta bisa bo, gobernashon, hendenan ku ta den gobernashon awe ta bisa bo, Partido Pais Soberano i tambe e miembro independiente nashonal ta bisa bo, ku un inspektor no mag bai prensa sin papia ku su minister. Anto mi ta kòrda te ku ayera, tempu ku mi ta ta fungi komo minister di salú, ta juist e minister aktual señor Ben Whiteman Ta bisa bo señora Constancia, Departamento di Inspectie ta riba gobierno. Dikon? Dikon mi ta explica esaki señor pueblo? Pasobra netamente bo ke evita ku politica ta drenta den inspectie. Anto ora e ta stroba bo di hasi bo trabou manera mester ta. Bo mester ta imparcial. No ta pesey mi pueblo, inspeccion semper ta los. Anto kada inspektor ku ta forma parti di departamento di inspeksi tin su propio bevoegdheid. Ke men e por disidí di lanta drenta un lugá i ser'é sin konsultá ku e inspektor general, laat staan pa e minister di salú. Dikon mi ta trese esaki dilanti? Pasobra ta strañá mi. Ta strañá mi pasobra e palabranan aki ku mi a kaba di menshoná ta palabranan ku mi a tende tambe di Inspektoria General e tempu ei, señor Ben Whiteman. I ta p'esei mes, ta p'esei mes ta strañá mi, pasobra kon awor si, awor si e inspektor ta onderdanig òf mester duna kuenta i rason na e minister. Kon nos tin ku mira esaki? Komo Inspektor General, señor Whiteman, e ora ei e no tabatin ku duna kuenta i rason na minister, pasobra mester tene kuenta ku e imparsialidat di inspeksi. Anto awo e komo minister di Salú, anto ta haña ku e Inspektor di Salú, señor Janny Ruman, ta sali papia ku prensa sin konsultá kuné. Tende un kos aki, inkreibel pero bèrdat. Bon, pa loke ta trata señor Janny Ruman, ami ta kere firmemente ku e mester haña e oportunidat, foral pa e klínikanan, Sint Elisabeth, Tams, Advent, pero spesífikamente Sint Elisabeth Hospital, pa hasi algun servisio i trayektonan den e entidat aki. Wak nos tur sa ku no ta un sekreto, no ta un sekreto públiko, ku señor Jan Huurman a indiká na pueblo di Kòrsou via medio di komunikashon ku si ta na Hulanda e klínikanan mester a sera nan porta ayera. Anto e ta haña ta inaseptabel pasobra e no por komprondé. Jan Huurman ta bini di e pais Hulanda ku tantu nos ta wak den nan direkshon. Anto e no por komprondé kon klínikanan no ta kumpli ku servisio manera mester ta. Jan Huurman no por komprondé kon hende ta muri tur dia di nobo sin rason. Jan Huurman no por komprondé kon tin klínikanan defisiente, anto tòg nan ta abri. Anto esei el a bisa bon kla ku ta na Hulanda e klinikanan aki mester a ser ayera. Anto e mester pone nos komo pueblo para ketu, para ketu i analisá. Pasobra hopi bia ora algu pasa bo no, bo a pèrdè un pechu, bo a pèrdè un pia, bo a pèrdè un dede, otro hende ta pèrdè un famia ku a fayesé. Anto nos ta nos ta yena un formulario òf traha un karta, nos ta di p'e departamento di keho. Hopi bia nos ta mand'é Dutch College pasobra ta inanan ta e organisashon apropiá. Nan ta tuma kontakto ku inspektie. De inspektie ta bin hasi onderzoek. Anto na final bo ta sa ku algu a bai robes si òf no. Awèl mi ta riska bisa ku ta promé bia den historia ami ta papia di e temporada, ami tin kuarenta aña so, mi a biba diesinku aña na Kòrsou, biba otro parti di mundu tambe, ke men si mi papia di e tempu ku mi ta kòrda ku mi tin tinu aki na Kòrsou, Mi no ta kòrda ningun inspektor di salú públiko ku e kurashi, e madures i e firmesa di Jan Huurman ku a splika pueblo di Kòrsou kiko tur ta pasa ku nan salú. Anto nos mester aploudí e forma ku Jan Huurman a bini ta proseder. Awor, mi por komprondé ku den gobernashon tin partido ku no ta gusta makamba. Mi ta komprondé ku den partido tin hende No ta interesá mes pa tin makamba riba su pais. Es mas, tin hende ta kere firmemente ku pais Kòrsou ta pa solamente yu Kòrsou. Anto mi ta komprondé e forma ku ta trata señor Jan Huurman. Pero no esei so. Mi ta bai aun mas leu. Nos tin yu di teranan kapas. Mi ta kontentu ku esei. Si nos tin yu di teranan kapas pa hasi e trabou aki, Na bienestar di un pueblo di Kòrsou, kiko ta kita pa Jan Huurman kana ku e persona aki ora ku e wòrdu selektá pa huntu nan hiba un mihó maneho? Mi pueblo, dikon mi ta trese esaki dilanti? Pasobra inspekteur di salú ta un persona independiente. Si bo ta bon ku e dòkter di kas, si bo ta bon ku spesialista, ku bo ta bon ku hendenan ku ta traha na klínika, bo ta dal un beter ku nan òf bo ta kòmbersá ku nan na un happy hour òf ya na un bòrel bo ta kòmbersá un ratu, e ta sumamente peligroso pa bo trabou. Anto nos mester komprondé ku Bida di hende ta hopi importante, anto nos no por iskluí òf nos no por skohe pa amistat riba salú di hende. Anto esei Jan Huurman a demostrá di no ta wak e amistat, e ta wak e parti profeshonal. I mi tin sigur ku e lo hasi un bon trabou si e por guia e persona nobo. Awor, pueblo lo ta puntra su mes, Ta dikon señora Constancia ta papia ketu bai di señor Jan Huurman? Pasobra señora Constancia tabata meimei di e gruponan di poder. Nos tur ta kòrda kuantu ta e ehersisionan ku nos a hasi pa trese kambio den e struktura di kuido. Anto e grupo no tabata kontentu. Mi ta kòrda promé bia den historia ku grupo médikonan, spesialistanan, a subi kaya i wèlga. Nunka ántes esei a sosodé. Nan a bisti na pretu i nan a subi kaya. Un ta tin motibu pa subi nunka kaya tampoko, pasobra nan ta deklará nan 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 formulario di lokual nan a mira na e personanan ku nan a mira, e pashèntnan. Anto SVB ta paga, BZV ta paga. Partikulir ta paga. Kimen ta tin motibu pa subi kaya. Pero na momento ku señora Constancia a asumí e responsabilidat, e menasa a kuminsá. A kuminsá mira menasa di e e yate, e finka na Costa Rica, e entrada otronan ku tin, pasobra ta bin kòntròl. Anto e ora ei nos ta kòrda ku e grupo a subi kaya. Anto ku Jan Huurman a sosodé mesun kos. Pasobra Jan Huurman a para su palu komo un bon hende hòmber pa e demostrá pueblo di Kòrsou kiko ta bon pa su salú. Anto e ora ei e grupo di poder, ku ya ta un poko mas trankil pasobra señora Constancia no ta ei, ta mira awor un menasa nobo ku ta Jan Huurman. Anto diripente e mesun minister Señor Whiteman awe, ku tabata inspector general ayera mi pueblo, keme nos no ta papia di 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 dos diferente hende, nos ta papia di un hende den dos diferente funshon, ta indiká ku e tin tres kandidato pa e funshon di inspector. Un bia mas, ami ta pro Yu Kòrsou na promé lugá, mi ta spera ku e Yu Kòrsou aki lo hasi un tremendo trabou i. E ta dispuesto pa kana mei ku señor Huurman pa asina e haña e konosementu nesesario pa e por hasi trabou den tur trankilidat. Pero mi pueblo ta straña mi un kos, ta straña mi un kos, ta kambionan radikal ku ta tumando lugá den e sektor di kuido ku ta bai faboresé e grupo di poder atrobe. Dikon mi ta trese esaki dilanti? Ku hopi trabou Kabinete Scott a logra ba remedi. A bisa nos ku por, ku e ta inaseptabel, e ta imposibel, remedinan di pais ta inferior. Nos a bini ku un lista kaminda nos ta indiká si pa e remedi aki nos ta traha ku pais Hulanda, nos ta traha ku pais Kòrsou mes, Nos ta traha ku merka e produkto, na mi kue un ehèmpel, si mi tin e produkto Kapòl, ku tur tres pais tine, komo gobièrnu mi ta paga esun ku ta mas barata. Kiko esaki ke men mi pueblo? Ke men e ta pone asosiashon di botikario, botikarionan pensa promé ku nan kumpra. Pasobra si e ta na Merka pa dos florin, na Hulanda pa un florin, e ta kumpra esun di Hulanda pasobra ta e preis ei Kòrsou ta paga. Mi ta bai mas leu, Kòrsou ta pone lista na disposishon di e grupo aki pa indiká na nan tende e remedi ku bo ta buska ei den tal pais tine mas barata. Ta hopi leu nos a bai. Ta hinka nos hinka man den saku di e grupo aki, pero el a wordo aproba y SVB ta implementa. El a tuma luga. Remedi a ba. Antes ta cumpra kisas barata, pero ta bende mas caro cu gobierno di Corsou. Awor aki bo tin un miyo control. Anto enanan ba cuminsa mishi cu e prome pianan. Pero te awe nos por mira bek riba un desishon ku a yuda pais pasobra e remedi a bira ménos ka ménos kostoso. Awor nos ta bai riba e di dos punto. E punto kaminda speshalistanan tin ku wòrdu integrá den hospital. Mi pueblo di Kòrsou, na momento ku bo tin un hospital, anto bo speshalistanan ta pafó di hospital, e ta sumamente kostoso. Anto ken ta esun ku ta paga? Abo, mi pueblo. Anto den e proseso pa bini ku un hospital nobo, mi ta papia di lokalidat di hospital, mi ta papia di e hospital nobo, ta traha pa e spesialistanan ta den hospital. Ke mende no bai yega un hospital, ta hinka bo den un kamber, bo ta mira masha hopi asistent ku ta hasiendo un bon trabou si, Na final bo ta mira e specialista concerni, despues bo ta keda cu e asistente atrobe y si bo tin suelto prome cu bo sali bo ta mira bo specialista. Pero bo ta paga p'e specialista. Mi ta corda cu mi a pone un punto seis miyon na disposicion pa haña arts assistent. Ke mende mi ta kere cu e problema ta e arts assistent. Pasobra ami mes a pone un punto seis miyon di gobierno e tempo como minister pa garantisá eksistensia di ars asistent. E problema ta ku e spesialista no t'ei pa kuida bo, e no t'ei pa duna bo e guia nesesario, e no t'ei pa duna instrukshon na e ars asistent. Anto mayoria bia telefonikamente kosnan ta wòrdu hasi. Sí, e ars asistent ta bèl e spesialista, e ta splik'é telefonikamente kiko tin ku sosodé ku bo bida. Ke men di bo tin un dolé kabes òf Bo tin ku hasi un operashon, ta keda bezig ku bo na telefòn, promé ku e spesialista, den todo kaso ku ta hasiendo su trabou tambe, mi mester rekonosé ku nos spesialistanan ku ta hasiendo un tremendo trabou, no esei mi no ta kita e merito. Anto na final bo ta haña bo ku e spesialista ku ta bini ta hasi ehersisio i ta bai atrobe, pero e punto ta ku bo ta paga pa e spesialista duna bo e servisio ku bo meresé. Awor, si bo bai papia awoki di kambio di lokalidat di hospital no, bo ta yuda atrobe e grupo di poder. Pasobra e grupo di poder, ora ke bai traha den e hospital Mi Pueblo, e ta gana 500.000 pa aña. Mi ta papia spesífikamente di spesialistanan. E direkshon ei nos kier a bai. Kaminda spesialistanan ta bai kuminsá gana 500 mil pa aña, ta indiká nan kuantu ta e sala e lokualnan ku nan tin ku hasi, pero nan ta den e hospital, nan tin konsulta den e hospital i nan ta operá bo den e hospital, nan ta bai gana 500 mil pa aña. Enton na final di e proseso bo por kontrolá bèk basá riba e bègregistrasi di e trabounan ku a wòrdu hasi. Naturalmente lo bo a bini ku un periodo di transishon mirando ku bo tin tene kuenta ku e spesialistanan aki ta gana hopi mas plaka. Sí mi pueblo ta asina. Un spesialista di dependé kual ta su spesialismo ta gana un miyon, 2 miyon, 3 miyon, 4 te 5 miyon. Mi ta tribi di bisa esaki pasobra ta sifranan konkreto ku mi a mira. I ami ta wak e hopi simpel, no? Si ami ku ta traha den gobernashon, mi ke un entrada èkstra, mi ta pensa kiko mi por hasi pa no ta neveninkomen, pa tòg mi gana algu èkstra. Por ta bo bai ku un grupo di amistat, bo pone barbecue, bo haña un sèn èkstra. Anto pa bo haña un entrada èkstra pa kumpra algun kosnan ku bo salario no ta kumpli kuné. Ami a traha hopi aña na SVB den departamento di deklaratie. Tempu ei nos tabata paga deklaratie na man. E tempu ei no tatin sistema outomátiko. E dòkter ta deklará loke e ke, pasobra no tin kòntròl. Pero e tempu ei, tempu mi ta traha na SVB, mi memoria ta asina bon, mi ta bisa, ma bon, pero e spesialista aki a dien en e kos aki kaba luna pasá pa e pashènt aki. Pero hopi bia ta hopi buska den bunchnan, pero nos ta buska bèk i bo ta haña. Esei a pone SVB bin na un sistema digitalisá ku ora ku nan bolbe deklará e lokual ku nan a pagá kaba, e sistema ta bisa bo ma paga esaki kaba. Mi ta ta na kuna di e sistema digital ku a wòrdu traha aki. Mi ta ta parti di e sistema aki ku nos a implementá na Boneiru i tambe na Sint Maarten. Pero e grupo di poder ta keda inventivo. E ta keda buska forma pa keda gana su 1 mion, 2 mion, 3 mion, 4 mion i 5 mion. I e ta sosodé. I e ta sosodé. Mi ta bai mi dòkter di kas, 45 florin pa promé konsulta si mi ta SVB. Mi ta duna un ehèmpel awor aki. Si ta BZV kaart mi tin, ta 60. Ku ta partikulier kaart, ta 90. Ke men tin diskriminashon pa ora e dòkter mira bo. Ta skohe un tarifa basá riba bo seguro. No basá riba bo malesa òf bo nesesidat. Anto esei nos a bisa ta basta. Ta p'esei dia 16 i mei di 2012 nos a firma e akuerdo kaminda SVB ku BZV ta bira un solo entidat. 128 mil hende na Kòrsou, di e 148 mil hendenan bibá na Kòrsou, ta haña un kuido pa e mesun tarifa. Ke men si bo ta wak mi ambtenaar, si bo ta wak mi PP'ers, si bo ta wak mi SVB'er, ta un suma bo ta haña. Anto einan atrobe pa kibra un pia i un schakel di poder, mi pueblo. Anto papia awe di kambia e hospital di lokalidat, ta un forma pa stroba e hospital di bin kla, pasobra e ora ei e grupo por keda traha na su kantor, anto keda gana mas ku 500 mil pa aña. 500 mil pa aña, pa nos ta zona hopi, mi pueblo. Pero pa un hende ku ta gana 1 mion, 2 mion, 3 mion, bai na 500 mil pa aña, e ta un sla. Anto un ta papia mas di e kuido ku tin ku wòrdu duna na abo, mi pueblo. Ta kuminsá papia di lokalidat di hospital, anto tanten e grupo di poder ta keda ku ofisina pafó di kantor. I keda gana plaka mas plaka riba kustia di pueblo. Pero e grupo di poder no ta drumi. E grupo di poder ta forma parti di tur organisashon médiko. Pero Ku ta aliansa ku otro gruponan di poder. Anto ta p'esei e grupo di poder a afiliá na un partido polítiko. Nos konosé masha hopi hendenan ku ta forma parti di medio di komunikashon ku hopi bia ta afiliá den, por ehèmpel, aktividatnan pa medio. Anto bo ta bisa nan ta buska un kaminda ku nan ta huntu pa nan hasi nan trabounan. Si bo puntra un hende di medio di komunikashon kiko e gusta, unda e ta bai, unda e ta afiliá, kasi tur ta mesun kos. So nan ta afiliá ku otro. Den e e mundu òf e gremio di salú ta mesun kos. Do ta p'esei nan na gran kantidat a afiliá na Partido Pais. No ta por nada Partido Pais a bai elekshon, si bo vota pa mi, si bo vota pa, el a bisa bo, si bo vota pa mi, hospital ta keda otra banda. Mi mama ta 35 aña den hospital. Ke men di, el a puntra mi, splika mi, mi yu, dikon hospital tin ku bai Amstel? Anto ta bin mil i un motibu dikon e no mester bai Amstel. Pero esei no ta e intenshon real. E intenshon real ta un grupo di poder ta kambia un proseso, mantené lokual tin na e momento aki ku no ta sirbi pa duna abo, mi pueblo, e servisio ku bo meresé, tanten ta keda papia di konstrukshon di un hospital ku ta indiká ku ta indiká ku lo bini na otra banda. Dikon mi ta bisa ku tin indikashon ku ta bini na otra banda? Pasobra mi pueblo si bo ta un hende den sektor di kuido públiko, por ta bo bo no ta gusta mi manera, pero bo ta di akuerdo ku mi si, ku mester ta tin un hospital nobo ayera. Anto Usona a demostrá esei. Promé augustus 2012 lo a pone e promé piedra. Awor señora Constancia por ta no hace cu nan corecto. Nos a haci tur ehercicionan, Usona a aproba. Na final gobierno a aproba. Despues a bin gabinete Betrian a aproba. A bin gabinete Hodge a aproba. Na final a pidi señor Hodge, cu ta prome minister demisionario awe, pa cambia su decision. Pueblo ta corda kico señor Hodge di? Pa mi bay di acuerdo 100% cu hospital tin cu bay otra banda, abo como gobierno tin cu vrijwaar mi completo hunto cu mi gabinete di ocho ministernan tambe hunto cu mi. Kico a sosode? Un grupo di hende cu atrobe no gusta macamba, ta bay na Jan Huurman cu ta un macamba, bo ta bay na construccion hospital cu ta macamba a gana e bidding, Ballast Nedam, cu ta Usona, cu ta un entidad Hulandes, son na Hulanda, cu a pone Usona na Corsou pa administra placanan di proyectonan, atrobe personanan cu ta forma parti di gobierno, uno, cu tin un grupo di poder den sector di cuido nan tras, otro, cu ta gobernante cu no ta gusta macamba, ta busca tur forma pa stroba pueblo di haña e hospital ke merece, pasobra tur persona, hasta señor Jardem, cu ta forma parti di e gobierno actual, ta indica cu un hospital otro caminda ta mas costoso y ta riesgonan halto pa construccion di hospital. Awor mi pueblo, mi ta bisa, e hospital tin cu bin. Un minister di salud, un inspector general, un dokter profesional, cu ta señor Whiteman ta bisa bo, e hospital por bini riba awa mes, tendey. Ami por tende koe di un mucha kleuterschool ku no sa miñó òf e momento ei e no haña e edukashon i preparashon nesesario pa e por bisa ta ki nos. Pero un dòkter di profeshon, un inspektor general, na kabes 30 aña di GGD, inspektor general, nos ta puntra nos mes ta kiko el a hasi tur e tempu ku e ta traha den sektor di salú públiko? Pasobra ta hopi daño tin den e sektor. 30 aña e no por hasi nada. Mi ta puntra señora Constancia kuantu kos mas den 2 aña? Hopi. Anto mi ta puntra mi mes si bo bisa ke bin unda ku ta. Ke mende unda bo responsabilidat komo profeshonal, unda bo étika. Étika profeshonal ta pa bo pa bo por bisa lokual bo a trese dilanti. Ke men bo a pone komo kondishon den e gobièrnu ku bo ta forma parti di dje. Bo a splika, señor Whiteman, mi ta mi ta sita loke señor Whiteman a splika. Mi ta bin bisa algu ku mi no tin magi bisa pero mi ta bai splika boso lokual mi a pidi e gobièrnu. Mi ta sita ora aki loke señor Whiteman a bisa. Señor Whiteman a bisa, Eigenlijk mi no ta supos di bisa boso loke mi ta bin bisa boso awor aki. Pero mi ta bisa boso numa. Den e epoka ku mi a wòrdu aserká pa bira minister, mi a pone kondishon ku e hospital no mag di bai Amstel. Mi pueblo, bo tin partido polítiko ta bai elekshon. Bo tin lider politico ta bay eleccion. Bo tin miembronan cu ta forma parti di un partido. Bo ta vota p'e? E gobernante cu no tin hende mas p'e buta pasobra e e hendenan no ta confi'ele mas of e hendenan no ta bay tras di di dje pa haci nada p'e pasobra nan ta termina manera señora Lia Willems, Rene Rosalia, Lionel Alianza. Señor Monkey, asina mi por bisa algun mas? Anto e ora ei, komo ku bo no por bisti bo karson, bisa m'a gana elekshon, laga mi pone polítiko pa goberná, bo ta pone nuebe payaso, pasobra m'a bisa esei den den Staten tambe, nuebe profeshonal ku bo mester respetá pa hasi e trabou na era en geweten. Na momento ku nan a asumí e responsabilidat di ta un profeshonal, dos luna i ménos ku 30 dia, ke mita tres luna eigentlik, promé ku tres luna, bo a retirá e grupo pasobra ya kaba bo tabata na altura ku señor Hodge no ta di akuerdo ku e proposishon aki. Anto un hende ku bo no a vota p'e, so ami mira señor Whiteman riba ningun lista. Ta bisa abo mi pueblo ku a be vota na urna, òf bo no a vota pero tòg bo ta parti di e totalidat, ku tende bo no ta haña bo hospital. Awor mi ta bisa un bia mas, nos por bisa kiko ku nos ke di Yu Kòrsou, nos por papia kiko ku nos ke di makamba, pero tin kaminda ku nos tin mester dje makambanan. Awor mi mi ta kere si ku un dia nos mester ta riba nos mes, ku nos mester ta independiente. Ta kiko a pasa e hende ku ta papia di soberania i sosialista anto? Si el a bai Hulanda bin bek? En kin ka nan den saku mas? Anto e ta lubida independensia. Anto mi ta puntra mi mes, kon por ta posibel ku usona ku hasi un tremendo trabou, ongeacht ku nan ta makamba òf ku ta bin di un entidat hulandes ku ta sona, Ballast-Nedam ku ta un konsorsio hulandes, ta keda siña e trabou pasobra nan ta hulandes. I awe Jan Huurman tambe ku ta un hulandes tin ku bai laga e pais. Un bia mas, yu Kòrsou, hulandes, nos no mester wak nan orígen, nos mester wak e profeshonalismo ku nan kada un tin aden. Anto awor mi ta komprondé dikon e hospital no por bini na otra banda. Pasobra den epoca cu e persona tabata fungi como inspector general, a haci tur e ehercicionan cu ta necesario pa stroba e proceso. So e mes a bisa, mi ta bira minister pa e partido, basta cambia e localidad di hospital. Increibel, increibel, increibel. Mi pueblo, mi ta kere mascaradanan inderdaad te cuminsa cay. Ora bo wak un pakete básiko, un basisverzekering, ku ta pa pueblo di Kòrsou. Mi pueblo e pakete básiko ku Gabinete Scott ku ami a laga pasa den Fòrti pa bo tabata 12%, pero skucha bon, skucha bon, 9% e dunadó di trabou ta paga, e dunadó di trabou ta paga ocho mas o ménos kaba. Anto abo ku ta traha ta paga 3%. Anto awor aki bo ta paga 2.5 kaba, ki mester ta subi un tiki, ku ta suma huntu 12%. E plaka dje dunadó di trabou ku abo komo un habitante ta bira unu pa abo haña un pakete ku djente i bril pa rònt Kòrsou. Awor nan ta bisa señora Constancia ta papia disparate. E no ta asina. Pasobra. Mi ke pa un persona bisa mi sinceramente na cua momento un gobierno a bin cu programanan preventivo pa bo cuida bo djente miyo. Na cua momento a pone atencion riba e parti di prevencion. E no tabata tey casi mes. Hendenan cu tin años cu un SVB card por bisa bo cu si nan no tin cen, nan no ta haña ni djente, nan no ta haña bril. Awor cua pais nos ke crea? Un pais caminda e hende no tin oportunidad? Dikon mi ta bisa esei? Pasobra e lei tabata papia di igualdat. Tur hende ta haña un karchi, manera mi a bisa na prinsipio, p'esei SVB ku BZV a bira un. Tur hende ta haña un pakete, ta paga un prima, anto bo ta haña un kuido, anto a pone djente ku brela seka, pasobra SVB nunka tabatin esaki den su pakete. Atrobe gobernashon a kambia esaki. Anto saca djente cu bril fo'i pakete. Sí, mi pueblo, saca djente cu bril fo'i pakete. Anto ora cu pueblo a cuminsa lanta masalmente, bisa no, nos no ta acepta mas, nos amigo White Man atrobe minister awe di misionario a bin bisa cu nan a haci ehercicio, anto nan haya 6.5 miyon. Anto e kos di mas peligroso, el a bisa, hendenan ku ta gana boi 1500, ku hendenan penshonadonan bai 3500, soma haña djente i bril. Ke mende si bo ta gana 3500 ariba, ora ku bo tin bo dolornan, ora bo bai ranka tur bo djentenan, e ora si gobièrnu ta paga bo plancha. Inkreibel! Nos ta bezig ku prevenshon òf nos ta bezig ku destrukshon? Anto einan bo ta mira. Hendenan bo e 1500. Anto awor mi ta splika pueblo un kos promé mi terminá. Mayoria hende bo e 1500 ya kaba ta haña e yudansa di gobièrnu. Na mi ku e ehèmpelnan. Kobradó di ònderstan ya kaba Tabatin den pasado un PPK di gobièrnu ke mende den nan pakete tin tur kos. Hendenan bo e 1500 ya kaba tin djente ku bril. Penshonadonan por gran parti ku nan demostrá kita nan salario den e PPK di antes di BZV ya kaba nan tabatin e oportunidat. Ta p'esei mi a gusta e masale klacht ku e penshonadonan a din in, anto nan laga blijk esaki tambe na medio di komunikashon, nos ta penshonado huntu. Si bo skohe pa bisa ami si, ami no, bo ta bes a diskriminá nos komo penshonado. Nos a traha Nos a hasi tur lokual ku ta na bienestar di pueblo, pasobra ta hendenan ku a traha duru kuarenta, sinkuenta aña pa e pais aki, duna nos loke nos meresé. No bisa nos komo gobièrnu bo no tin sèn. Esei no ta nos problema. Abo sòru komo gobièrnu bin ku medidanan den otro sektor pa garantisá mi kuido, pasobra komo ser humano Mi no ta pidi pa bira malu. Laga nos ta franco, mi pueblo, prome mi termina. Niun hende no ta bisa, Papa Dios, mi ta pidi bo pa mi bira malu. Papa Dios, mi ta pidi bo na mi equis malesa. E loke si nos ta hasi ta pidi Dios pa nos ta salu tur dia. Anto ku esaki mi ke men ta inaseptabel pa keda kòrta den sektor di kuido sin tene kuenta ku salú no ta den nos man. Anto a kambia tur lokual ta ta aspektonan ku ta tene kuenta ku e hende, anto bini ku aspektonan ku no ta kuadra ku normanan internashonal ku nos tur konosé. Mi pueblo prohibí pa lubidá. Prohibí pa lubidá ku bo salú no ta den bo man. Bo salú ta den man di otro ku ke desidí pa bo. Ki ora bo ta bon, ki ora bo ta malu. Mi pueblo prohibí pa lubidá. Kòrtiku, m'a pasa den e parti di inspektor Jan Huurman, m'a pasa den un historia kòrtiku pa duna bo splikashon di e grupo di poder, hospital nobo i algun aspekto di e seguro básiko i alabes tambe preokupashon di nos penshonadonan. I ohalá kos kambia pa bienestar di nos pais, pasobra atrobe tin un medida di gasolin na kaminda ku por afektá nos kada un den nos saku atrobe. Un bia mas, danki pa skucha. Laga tur e informashon baliosonan ku bo a trese dilanti aki, skucha nan den e ripitishon. Si bo no a analisá nan kompleto manera mi a trese dilanti, purba subi Facebook òf Twitter pa bo haña e informashonnan. Anto kere mi, mi pueblo, e loke ku mi ta trese dilanti no ta pa preokupá bo mas di loke bo ta, pero sí pa analisá ku ta bale la pena pa sigui den un rumbo kaminda mañan Dios ke nos no sa ken tin nos salú den nan man. Prohibí pa lubidá. Bo nochi. Ancestronan preocupá, mi ta invocá boso pa escoltá i yuda nos emancipá, sin odio ni vengansa, ma cu amor. I e piedra aki su preciosidad por resaltá, i mundu enter scucha, ora criaturanan dje paraíso aki cu orguyo grita, Ami! Ami! Ami!